mehele, kes see teha, kus ta käsi käib, kuni veel käsi hoida pilli. Elagu Eesti lõõtspill, elagu Eesti rahva muusika, elagu rahva lõõts. Tervist! Rõõm näha, et nii palju rõõmsaid inimesi on kohale tulnud ja tundub, et meil on ka väga vedanud, et meil on ilm, mis on kuiv ja ilm, mis on piisavalt palav, et ei pea higistama ja vasta naabri higist õlga olema. Ja oled valmis, palun, räägi endast ka. Ja. Mina olen Mihkel ja hetkel olen rohkem Muhu mees suvel talvel Pärnakas. Vallaline või abielus? Kuidas küsisid? Vallaline või abielus? Mis moodi see? Mis küsimus see on, jah? Nüüd on korona aeg, peab kõik andmed, pead olema avalikud. Jah. Ei, ma ikka jah, abielus, jah. Abielus, jah. Tuleb enne meelde, et jutt oli mesilases, et mesilase taru on sellest, oli mingi YouTube'is oli päris hea silt, et mesilase taru peal oli silt, et koputa julgesti, tasuta vaktsineerimine. Julgemad võivad seal ees teeristis proovida. Aga palun. Kui ma olen abielu, siis järjelikult naine on abielu, eks ole? On vist nii või? Nii ma hakkan no, ütlema. Tal. Jääb nii, nagu sina ütleb. Ja. Palun. Nii, esimene lugu on siis siit poolt kandist lugu Valgu külast. Õhtu päikene langeva alla varia, üle terve märjama alla varia. Kui on lõppen päevade, Valgu külasse saabube, poisid lähtevade küla pehale varia. Poisid lähtevade küla pehale Neiu hennast aevune peesid varia. Valgele iigule voolase peesid varia. Nägi aga loormese neidunud, valge pihu kode rõskakud. Julgel kaskuse tema ligi varia. Tule minuga hurma meid, öösele keegi ei sega meid. Tule minuga varia. Tule minuga varia. Naabri haia nurga taha varia. Sinna istub tiigene maa. Peagi lõppes seegi mäng, mulle tekkis harmuseng. Suumesid ja kallistasid mõlema. Suumesid ja kallistasid mõlema. Hommikuse koiruma ja karia. Neioga noormehe linna. Suurevad ja hendavad, ühesega tükkise möölemad, lahkumine oli valuse varia. Lahkumine oli valuse varia.
see oli Valguküla poiste koisaskäigu lugu. Ja teine lugu on siis suuk, et noh, päev hakkab õhtus veerema, komik on ikka kaugel. Jalge halma, seal vahe peal olla on hea. Võid teha just seda, mis õigemaks pead ja keelata keegi ei saa. Ja hommik on kaugel, joogem ja laulgem. Igas päevas võiks olla veel teine kihibä ja viski klaas mõnema see käed. Ja hommik on kaugel, joogem ja laulgem, igas päevas võiks olla veel teine kihibä ja viski klaas mõnema see käed. Kui tahan, siis lähen, kui tahan, siis jää, kõik sõltub, kui see kaetud on laul. Kus sa riineid kuulen ja pudeleid näen, seal minu poolt lõõts pill ja laul. Ja hommik on kaugel, joogem ja laulgem. Igas päevas võiks olla veel teine kihibä ja viski klaas mõnema see käed. Ja hommik on kaugel, joogem ja laulgem. Igas päevas võiks olla veel teine kihibä ja viski klaas mõnema see käed. Ei elult mida oskagi tahta nüüd muud, kui pidu ja pillide keel. Ning natukene päikes ja natukene kuud ja tüdruku lahkemade meel. Ja hommik on kaugel, joogem ja laulgem. Igas päevas võiks olla veel teine kihibä ja viski klaas mõnema see käed. Ja hommik on kaugel, joogem ja laulgem. Igas päevas võiks olla veel teine kihibä ja viski klaas mõnema see käed. Kui hommikul ärkan ja rõõmuga näed, et antud vede mulle üks päev. Siis puhtavad riided ja juba mina lähen, roosid ja lõõtspill mul käed. Ja hommik on kaugel, joogem ja laulgem. Igas päevas võiks olla veel teine kihibä ja viski klaas mõnema see käed. Ja hommik on kaugel, joogem ja laulgem. Igas päevas võiks olla veel teine kihibä ja viski klaas mõnema see käed. Ja viski klaas mõnema see käed. Tore küll, kui nii on. Nii, tänud teile. Tere ka minu poolt, olen Herbert Konnula, tulen kaugelt Võrumaalt ja lugu, esimene lugu on ka sealt kandist, nimelt Karl Kikka repertuaarist ja kannab pealkirja Lõõtspill naljatab. Thank you.
aitäh , järgmine lugu või isegi võib öelda järgmised lood pärinevad Lõõtsakuningalt Aivar Teppalt . Tema neid mängis , mina tema järgi õppisin . ja tulevad kolm valssi . esimene on Tipa-Tapa valss , teine on Austria valss ja kolmas Pulma valss . täna ma valmistusin ette pikemaks monoloogiks . tahan rääkida oma eluloo teile . tähendab , ma olen üles kasvanud siit 20 kilomeetrit , eks ju . ja lõõtsapilli pisiku sain oma naabrimehe käest , kelle nimi oli Pesti Oskar , ma ei tea , kas seda keegi teab .
ta on ammu vanala mees. Ja siis, mis siis veel? Ühesõnaga, Lõõtsapild on kogu aeg huvitanud mind väga tõsiselt. Samas, kui ma kuulen neid nobekäppe kihvtisi mängijad, nagu siin eelnev oli, siis Upiniga oli tavaliselt selline lugu mul, et kui ma kuulasin tema lugusid, siis kaks nädalat ma ei tahtnud üldse mängida, sest ma tundsin ennast nii kuradis sitasti, et ma olen nii vilets mängija. Eks praegu võib ka imetleda noori mehi, kes on ikka tõsiselt asja ette võtnud ja see on vägev. Õnneks ei ole siin võistu mängimine. Nii et, eks ma püüan siis midagi... Alustuseks võib-olla mängiksi Oskar Pesti ühe loo, mis mul lapsepõlves on nagu siis salvestunud pähe, eks ju. Edasi vaatame siis, mis saab. Ergutan teid plaksutama. Ma unustasin ütlemata, et Pill on valmistatud selle sama Leho Laaseri poolt, kes siin korraldab seda pidu täna. Ja mis ma oskan öelda, olen täiega rahul. Vastab, klahvikäik on madal. Et esialgu pretensioon ei ole. Väga vägev, et on sellised noori mehi, kes üldse valmistavad pille, eks ju. See on super, see on ju meie Eesti traditsioonide edasi kandmine, eks ju. Mida me hakkame siin tasapisi ära unustama. Aga mis ma mängiksin edasi, ma mõtlen, mida ma mängin siis. Viis lugu võis mängida, jah? Kaheksa, okei. Kunagi see... Tutvuste kaudu siin paarkümmend aastat tagasi Eesti ERR selle vonotegi juhataja oli jälle üks kiht inimene. Ma olen ise mesinik elukutselt, eks ju. Sai palju purke mett viidud ja sai sealt varastada ära lugusid vonotegist ja ta tõmbas nagu CD peale. Ja sealt mul jäi üks lugu 54. aastal lindistatud litsu peale polka. No see ei ole nüüd päris see, mis te olete kuulnud võibolla. Aga see on nükkane, mina natukene tegin juurde seda, eks ju, ja tegin ta omale omaseks, mis mulle jälle meeldib. Mul nii kuradilt meeldib see, sest et äkki mängiks selle vahepeal. Thank you.
aeg sai vist läbi jah , ega üle kahe loo ei mängita siin jah . no kui hästi lühike lugu on , siis veel sutsaka võib teha , üks salm ja refrään võib panna , aga ei pea . tähendab jah , lõpuks mängis ühe fragmendi , ma õppisin selle siitkandi kuulsa pillimehe , kelle nimi oli Aksel Viisut , eks ju , selle mehe käest . käisin tal kodus makiga siin 20 aastat tagasi lindistamas ja siis õppisin väga suhteliselt kuramuse raske lugu , eks ju . ja eks ma üritan esitada seda siis , aga Aksel mängis seda muidugi paremini , eks ju . Edasi, seda võib mängida tund aega. Kas sina juba tellisid YouTube'i kanali Rahva Lõõts Plus? Eesti Lõõtspill! Elagu Eesti rahva muusika! Elagu Rahva Lõõts!